tiene un sabor único. Disfrútala. Coca-Cola Light. La oscuridad ya no tiene misterios. Citroën C4 con faros Visenon autodireccionables y función Cornering Light. Y además, con toda esta tecnología. Citroën Creative Technology. Vuelve a vivir el último día. Las últimas horas han sido las más difíciles. El tiempo de Jack Bauer se ha acabado. La orden sobre Jack es disparar a matar. Sus últimas horas serán Jack Bauer está definitivas. buscando venganza. 24. Última temporada. El próximo domingo a las 10. Nitro. Ten en cuenta que cuando te enfrentes a esta camiseta, no te enfrentarás a 11 jugadores. Te enfrentarás a un sentimiento. Te enfrentarás a una pasión. Cordialement. Envíalas. Alucinante. Observa. Iron Man 3. Solo en cines. El 9 de marzo. Dos mundos se unirán. No provocamos esto, pero juro que le pondremos fin. John Carter. Solo en cines. Lo siento, muchacho. Me tengo que marchar. Ya sabes cómo es el general solo. Se impacienta. Sí, señor. Y recuerda, procura que no te vean. Catedrales góticas. Gigantescas paredes de cristal en un caleidoscopio de colores. Rodeadas de una telaraña de sillería y coronadas por inquietantes gárgolas. Estos rascacielos de piedra dominaron los cielos durante casi 1000 años. ¿Cómo pudieron construir los ingenieros las catedrales góticas en la Edad Media sin las ventajas de la tecnología y herramientas modernas? A mí esta parte me parece que está claramente levantada. Ahora los expertos exploran una nueva y radical teoría. Un código matemático oculto, extraído de las páginas de la Biblia, se empleó para proyectar los planos. La gente recurrió a las proporciones mediante las que Dios había creado el universo. Pero para desentrañar el código de las catedrales, los investigadores tienen que desnudar estas megaestructuras medievales hasta los huesos. Relaja la presión muy lentamente. Tienen que averiguar cómo las catedrales pudieron alcanzar una altura tan espectacular y cómo algunas estuvieron a punto de desmoronarse. ¿Podrán estos expertos resolver uno de los mayores misterios medievales? ¿Cómo se las ingeniaron para construir las catedrales góticas?